Silvía Rún Hálfdánardóttir, Silvía, þetta fyrsti heimaleikurinn hjá þér með Þór og þú gerir það með aldrei stæl. 30 stig, 12 frákast og 11 stólum boltar. Kær fyrir þjófna. Já, já, þetta bara, maður hittir náttúrulega bara á góða leik og, en þú veist, liðsandinn var bara fáránlega góður og þetta var bara ótrúlega skemmtilegt að spila hann leik. Það var bara allan tíman að berjast og var bara aldrei gefist upp. Við bóðum Hrefnu við okkur vital, hún ætlar að fara á fagnað og hún átti líka alveg glimrandi leik og var með eitthvað hátt í 30 stig. Ég man ekki alveg nákvæmlega og slatta á frákvæmstum og einhvað 4-5 þrista. Liði fann sig aldrei svil í dag. Já, ég bara eiginlega, við náttúrulega bara ákveðum það að koma brjálaðar frá fyrstu mínútu og það er bara sásta frá fyrstu mínútu ef við ætluðum að taka það. Og það bara, við heldum áfram þótt að hvað var það, í byrjun seinni hálfleik að þá fórum við aðeins að hægja okkur en við heldum samt, þú veist, þá kom bara einhver annar inn og tók annað og við vorum spekkurum allan tíman með og þetta var bara, já. Kom ykkur óvart að, já, það var, eða kannski heldur að við komið Njarðvíkingum óvart hversu ákvæmna við voru, þær voru svona hálf ráðviltar í upphafi leiks? Ég vona ekki, því að ég vil bara, já, þú veist, allir viti það að við sem að fara að koma í alla leiki og sína baráttu og ekkert gefast upp, þannig að ég held ekki, sko. Við náttúrulega bara erum, já, ótrúlega duglegar og gott lið og góði liðsheild í hjá okkur fólki. Þið líður vel hérna fyrir norðan? Já, mér líður mjög vel að spila hér og með þessu liði. Og þú ert náttúrulega, þú ert að læra réttu handtökinu hjá Rödd og þeim í lögregluskólanum, þetta? Já, ég læra það, við læra okkur þjóð. Herðu, takk fyrir hérna spjallið og ég segi bara gangi ykkur vel. Já, áfram Þór.